Thov nyob zoo rau peb tsoom saib nrog rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam cov phauj yawg laus sawv daws yog ib tsoom saib sawv daws uas los saib ntawm no. Ua ntej peb yuav los mus saib daim clip no kuv xav thov kom sawv daws ho pab mus kos tiv tam kos ka dim rau kuv tus YouTube ntawm no yom, vim tias kuv nyuam qhuav los xaab ib tug YouTube tshiab ntawm no. Kuj tsis yog tus tshiab qub qub los thiab, tab sis tsis muaj neeg tiv tam, nws muaj neeg tiv tam li 100 tawm leej no xwb, tsawg tsawg li lam ua. Qhov kuv yuav los hais rau daim clip no, kuv yuav los hais rau peb cov ib tsoom uas ua YouTube tshiab tshiab yom, uas peb tsis tau paub lossis ib txhia los kuj paub, tab sis qhov no kuv raws li qhov kuv xav ntawm kuv tus kheej, kuv yuav los hais rau peb kom nkag siab li ntawd. Hais tias thaum peb los ua ib tug YouTube tshiab tshiab na yom, li qhov kuv yuav coj peb mus saib rau ntawm no. Peb yeej pom pom nyob rau hauv cov YouTube tshiab yom, xws li yog tseem sib sib thov txog tias kuv pab koj lawm koj tuaj pab kuv ntawd na. Kuv yuav thov nkag tus niam laus tus channel no yom. Kuv yuav thov nkag tus niam laus tus channel no ib pliag. Tus niam laus no nws kuj muaj neeg tiv tam coob thiab, neeg kuj saib zoo coob kawg thiab. Thov txim ua xov tooj me ntsis qeeb, sawv daws rub lub siab ntev thiab yom. Ib yam li qhov nej pom no, tus niam laus tus channel no los nws kuj xav tau kev pab thiab na. Sawv daws kuj tseem xav xav tau kev pab tag nrho sawv daws thiaj li ua li no yom. Qhov no yog ib qho uas sawv daws pom pom nyob rau hauv cov ua YouTube tshiab. Xws yog kuv yuav tham txog qhov tias thaum peb yuav pais kos like thiab kos ka dim kos tiv tam rau ib tug YouTube li no, peb tsum nkag siab tias peb tus YouTube los yeej yog YouTube tau nyiaj, lawv tus los yeej yog YouTube tau nyiaj. Qhov tias kuv hais no vim li cas peb ua los phwm nrhiav tau nyiaj rau hauv YouTube. Peb lub paub mais yog ib lub paub mais zoo ib yam nkaus xwb, peb xav kom tau nyiaj hauv YouTube peb thiaj li los ua YouTube puas yog? Qhov ntawd yog ib qho peb lub paub mais yom. Li ntawd peb thiaj xav kom muaj neeg tiv tam peb coob coob thiab muaj neeg los saib peb cov YouTube, peb cov video uas peb ua rau hauv na. Ces kuv xav kom peb ho nkag siab txog qhov ntawd thiab peb los saib rau qhov no. Ib yam tias kuv yuav pais kos tiv tam tus niam laus no, peb sawv daws tag nrho na, yog tias peb mus tiv tam ib tug neeg twg, lawv tus YouTube twb yog YouTube tau nyiaj, peb tus los yeej tau nyiaj ib yam thiab na. Ces kuv xav kom peb ho mus kos saib li 1 nas this ntawd peb mam li ho mus thov, mam li mus thov na thiab mam li mus tiv tam thiab mam mus kos ka dim yom, thiaj li yuav tshwm tom lawv thiab. Thaum yog tias koj saib twb tsis nto 1 nas this ntawd ces sij hawm nws tsis tau nce li ces koj cia li nias tiv tam thiab koj cia li nias ka dim tej ces cia li tej thaum kuj tsis tshwm tom lawv thiab na. Thaum uas koj saib li 1 nas this ntawd koj mam li los sau ntawv rau lawv li qhov kuv yuav sau ntawm no yom. Ua li ntawm no yom, yus mam li sau mus rau lawv, mam li thov kev pab, yus mam li kos tiv tam thiab mam kos ka dim. Li ntawd sij hawm los thiaj li nce na. Yog koj saib tsis tau nto li 1 nas this koj cia li kos lawm, sij hawm los yeej tsis nce tom lawv thiab ces nws tej thaum koj kos ces nws zoo ib yam tej dab tsi os, nws mus tsis txog tom lawv, nws cia li ploj pawv xwb na. Koj yuav tsum ua siab ntev saib kom txog li 1 nas this ntawd thiab yus mam li kos rau lawv yom. Kuv xav thov kom peb nkag siab txog qhov ntawd thiab. Nyob rau clip no kuv kuj ua dab tsi los nws kuj tsis muaj qab ntxhiab tsi, kuv kuj lam hais txog qhov ntawd xwb. Tej zaum kuv yuav thov ncaim sawv daws mus yom. Yog xyoo tshiab no thov kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab tsis txhob ntsib mob ntsib nkeeg xwb, thov kom sawv daws ho muaj txoj kev zoo siab, muaj nyiaj muaj txiaj nkag los rau ntawm yus lub neej lub cuab lub yig xwb na. Thov sawv daws nyob zoo.